Good morning. Ekj well junt bejreessen met een Varsch ut Johanes Kapitel 16. Daut es een sea wieetvolla Varsch, waut Jesus doa sajen deed. Johanes 16:33, daut latste Poat vom Varsch, daut sajcht: "En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen." Soo, dit wia, wua Jesus met de Jinja toop wia, un am wia daut wichtich, daut see kunnen em Fräd läwen, daut see kunnen em Fräd läwen. Un hee wenscht an disen Fräd. Un hee säd, daut de Jinja, dee sullen doaraun denkjen, daut hee haud jewonnen jäajen dise Welt. Daut wia nich, daut hee nich mea Krauft haud jäajen dise Welt. Soo, hia soo hab wie een korta Aufschnett, waut wie doa jeläst haben. Wie wellen ons vondoag een kjlien bät vetiefen met kort een bät bekjikjen, waut Jesus ver, krakjt aus Jesus wia oppjestonen, ver hee em Himmel fua. Woa wie doa ons een bät vetiefen, waut doa passieed. Un dan woa wie noch een kjlien bät kjikjen, wua Jesus nom Himmel fua. Un dan woa wie daut latste noch kort een bät betrachten, wua Jesus woat wadakomen. Un doa, wua Jesus met de Jinja toop es, wua hee nom Himmel foaren deed, doa haft hee soo daut gaunze, bät soo toopjefot, daut gaunze Pak, wua hee ver es met de Jinja toop jewast un hee haft de Jinja jesajcht, waut see doonen sullen. Un dan äwa däm, dan, aus see sikj reed moaken, toom daut see nom Himmel foaren doonen, daut Jesus nom Himmel fua, krakjt ver däm, doa haft hee noch eene Unjahoolunk un dan sajcht hee an, waut see Dinja bestalt aun an. Soo, wie wellen ons waut Varsch läsen ut Aposteljeschicht, dee jankat mie to läsen aus Tekstvarsch fa daut Thema. Wie haben en Aposteljeschicht Kapitel 1, Acts chapter 1, woa wie de Varsch aunfangen von Varsch 7. De Varschen doa läsen, dan woa wie waut Varschen betrachten. Hia sajcht et, es dit Varsch 7. Hee säd to an: "Daut es nich fa junt, de Tiet un Doag to weeten, dee de Voda sikj en siene Macht bestemt haft. Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen un jie woaren miene Zeijen sennen en Jerusalem, en gaunz Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt." Un aus hee dit jesajcht haud, sagen see, daut hee ver an oppjenomen wort, un eene Wolkj neem am wajch, daut see am nich mea seenen kunnen. Un aus see am hinjaraun kjikjten, wäarent hee nom Himmel fua, stunden bie an met eemol twee Mana en witte Kjleeda, dee to an säden: "Jie Mana von Galiläa, wuarom sto jie hia un kjikjen nom Himmel? Dis Jesus, dee von junt em Himmel nenjenomen wort, woat krakjt soo trigjkomen, aus jie am haben seenen nom Himmel foaren." Waut soo wiet. Wie woaren aula toop noch eemol bäden. Ons Voda em Himmel, wie sent die dankboa fa disen jesäajenden Morjen, waut du ons hia wada hast toopjebrocht. Wie sent dankboa, Herr Jesus, fa daut du hast dien Wuat ons soo hinjaloten, daut wie kjennen jleewen. Jesus, dankscheen doafäa. Wie bäden die aun, Herr Jesus, om disen Morjen wada, daut du dän wurscht wada leiden, daut du wurscht wada em Jeist ons nämen, daut wie wudden ons gaunz leiden loten von die, daut du wurscht to onse Hoaten räden, un daut wie derwen wada oppjebut woaren, un daut wie derwen mea Kloarheit wada kjennen rutschaufen ut dien Wuat, toom ons Gloowen wieda utläwen, kjraftich, rein un jerajcht un jehuarsom, Herr Jesus, soo aus wie enne Aunleidunk hieren deeden, daut wie wudden jehuarsom sennen to die, Herr Jesus. Daut es ons Jebäd en dienen Nomen. Amen. Hia soo, wan wie daut hia bekjikjen doonen, waut Jesus hia jesajcht haft, ekj weet nich, aus jie daut woaren jemoakjt haben. Jesus, dee rät hia soo von waut em Komen es. Wan de Jinja ieescht woaren een Enjstje opp dän Wajch sennen, een poa Doag wieda, dan woaren see dän Heiljen Jeist kjrieen. Un soo aus jie hia daut Bilt seenen doonen, Jesus, dee es nom Himmel jefoaren. Hia soo kjenn wie, well, daut woa wie lota, woat daut noch komen. Oba wie woaren lota noch een bät een Bilt bekjikjen, wua Jesus es nom Himmel jefoaren. Daut es een sea wundaboaret Bilt. Un daut es een Bilt, waut wie ons kjennen väastalen. Oba wie wellen nu een kjlien bät trigjgonen, een kjlien bät Dinja bekjikjen, waut Jesus deed, nodäm aus hee wia oppjestonen. Aus Jesus wia oppjestonen, dan deed hee noch veschiedne Dinja. Mie schient sikj meist soo, aus Jesus ieescht es oppjestonen von sienen Doot, dan haft hee de Jinja meist de jratste Lia, dee waut daut gaunz kjraftichste es, waut an lota haft daut gaunz mieeschte veleicht jeholpen, an jelieet. Daut doa sent väle, waut hee an uk verhäa jelieet haft. Oba wie seenen daut, woo Jesus dee haft sea väl jelieet. Mie es daut sea wieetvoll, aun daut to denkjen. Soo, en Johanes Kapitel 20, bloos een Blaut trigj von doa, wua wie en Aposteljeschicht Kapitel 1 wieren, doa woa wie een bät bekjikjen, waut Jesus hia deed. Daut hia soo en Kapitel 21, en Johanes Kapitel 20, sorry. Wan wie doa kjikjen doonen, doa sajcht daut, aus Jesus wia oppjestonen, en de ieeschte Varsch, doa wia daut de ieeschte Dach en de Wäakj, doa stunt Jesus opp, un aus Jesus oppstonen deed, dan wieren de Jinja uk oppem Wajch doahan, un see besajen sikj doa, un see bekjikjten sikj doa. Un daut es mie interessaunt aun to denkjen. Jesus, aus hee ieescht wia oppjestonen, dan wia daut Grauf ladich, nich soo? Jesus wia ut daut Grauf rutjekomen un Jesus wia nich mea em Grauf bennen. Un nu kjeem Jesus siene Mutta, Maria Magdalena, de Frues, dee kjeemen doa nom Grauf. Un dan säden see de Jinja daut, un de Jinja, daut schient sikj soo, dee kunnen daut nich jleewen. Un wie finjen daut oba en Matäus 16, wua Jesus haft sea kloa jerät, daut hee daut sea kloa haft jesajcht, daut hee wudd vom Doot oppstonen, hee wudd lieden motten un aum dredden Dach wudd hee oppstonen. Hee haft de Jinja daut verhäa jesajcht. Un dan, wan wie hia soo dit een bät bekjikjen doonen, de Jinja, dee komen doa uk no daut Grauf un dee kjikjen doa. Soo, dit es dan dän ieeschten Dach en de Wäakj, wua see toopkomen, wua see nom Grauf komen doonen. Un waut mie doa wieetvoll es, om doa aun to denkjen, wan de Jinja, dee komen doahan, no daut Grauf, un aus see ieescht han daut unjasocht, nu seenen wie daut, Jesus es nich hia. Wie seenen daut de Steen es doa wajchjerolt un daut de Loakjens lijen doa un daut Schweetduak licht doa. Dan de Jinja dreien sikj om, gonen see trigj no Hus. Un dan es Maria, Maria, dee stunt biem Grauf un see blift doa stonen. See unjasieekjt daut soo väl, daut see well ieescht secha moaken, wua han see dän hanjelajcht. Dee waut doa no daut Grauf haft oppjehowen, de Goadna. Nu jleeft Maria mau eemol, nu es de Goadna doa hinja ar. Un aus dis Goadna doa, see jleeft dan dis Goadna doa no ar kjemt, see hilt doa un see kjikjt doa nenn un see bewundat daut. Un mie sitt daut soo, dise Wieed, dee motten Maria sea, dise Jedanken motten Maria sent sea deep derchjegonen. Daut see nu haft doaraun jedocht, jo, Jesus, dee haft daut jeseenen, han äa Sän jekjriezicht. Un dee es uk em Grauf jelajcht worden. Un na jo, nu docht see soo, nu wia dit mol äwa. Nu es Jesus, doa haft hee daut dan jeläden, daut Lieden, waut hee jedonen haft, daut es dan nu äwa. Nu es hee em Grauf, de Steen es doa vesieejelt. Un daut, nu woat hee doa bliewen. Un dan kjenn wie doa han gonen, daut opp soone Sechaheit es hee doa han jegonen. Nu jeit see doa han, es see wada surprised. Nich, wada nich doa. Oba see wacht. See wacht de Tiet auf. Aus see de Tiet aufwachten deed, dan mau eemol, nu jleeft see, nu es dis Wiengoadna, dis Goadna doa fa daut, de Omjäwunk doa to besorjen. Un hee mol äwa jedocht, aus Maria doa hielen deed, aus see doa em Grauf nenkjikjen deed, dan mau eemol es doa ne Stemm hinja ar. Hee mol äwa jedocht, daut dee de Stemm, waut see bekaunt jewast, waut see doa hieed, es äa Sän. Nu es mien Sän siene Stemm hia. Nich soo? Ekj deed mie bloos een bät väastalen, bloos aun jedocht. See, dit wia ne bekaunde Stemm, waut see waut jehieet haud. Un wan see dee Stemm hieren deed, dan säd see fuaz: Rabbi. Waut meent daut? Daut meent mien Liera. Soo, see deed fuaz dän Harn aun. See wia hia en daut Enj. Kort een bät von dee Jedanken. Un dan oba, daut es en Varsch 19, wan wie hia en Johanes Kapitel 20, Varsch 19, doa soo, doa wieda dit hia bekjikjen dan, dan seenen wie daut hia, daut hia soo es daut nu, daut see wieren hia, wan hia dän ieeschten, dän 19. Varsch sajcht, dan dän ieeschten Dach en de Wäakj, zeowes. Soo, nu sent daut aul acht Doag wieda, von doa wua Jesus es oppjestonen worden. Nu, doa es et nu aul acht Doag wieda. Dan om zeowes, dan sent de Jinja doa aula toop. Un dan sent see doa soo, wua see om zeowes toop sent. Nu woa wie ons mol een kjlien bät väastalen, nu sent de Jinja hia toop. Nu weeten see daut, daut Jesus es oppjestonen, daut Grauf es ladich. Un see weeten daut nu uk, daut de Kjennich, dee haft sikj nu aul met dee, waut doa han Unjahoolunk jehaut, dee han sikj nu aul berät. Nu han see dee Jelt jejäft, daut opp dee to blämen, daut de Jinja han Jesus fuatjestolen. Met dise Angst sent de Jinja nu hia en dise Stow, wua see toop sent, un dan zeowes, denkj, woa wie ons een bät väastalen, see sent dan nu toop met dise Angst om zeowes em Jebied bennen. Un aus see en dit Jebied bennen sent, un dan mol een bät aun dit denkjen. Okay, dee han een bät Angst, de Däaren sent aula toojeschloten. Un dan aus see doa bennen sent, dan mol eemol es Jesus doa. Ekj hab ons väastalt, een bät met soone Angst, wua wie gaunz een bät soo en Angst sent, de Däaren sent toojeschloten, eemol, wow, nu es hia wäa bennen. Ekj hab ons väastalt, daut mott een bät een Oppruhr sennen jewast en an, nich? Oba wan wie daut doa läsen doonen, doa sajcht Jesus wada fuaz dise scheene Wieed, wua wie en Varsch 21 daut seenen, doa sajcht Jesus dit: Jesus säd noch eemol: Fräd met junt. Soo aus de Voda mie jeschekjt haft, soo schekj ekj junt. Soo Jesus, dee haft wada de Wieed: Fräd met junt. Waut wie ieescht aul deeden en Johanes Kapitel 16, 33 läsen, doa säd Jesus uk wada. Doa säd hee to de Jinja: Fräd met junt. Un dan nu, wan wie hia dit hia wada bekjikjen doonen, doa see dan, aus dee daut ieescht weeten, dit es Jesus, dan jeit an eene Freid derch. Dan freien see sikj. Nu han see disen Jesus wada bie sikj. Dee es nich em Grauf jebläwen un dee es oppjestonen. Un dan hia soo, wua Jesus met de Jinja hia toop es, nu es hee hia met wesse Jinja toop jewast. Un dan, wan wie dän Kapitel een bät wieda derchkjikjen doonen, Varsch 24 un wieda, doa es dis Thomas. Dis Thomas, daut es dee, waut doa nich es met bie jewast, wua Jesus met de Jinja nu en de Stow nenkomen deed, wua de Jinja beschloten wieren, doa wia Thomas nich met bie jewast. Soo, nu komen see, sent de Jinja excited. Sent see, ver däm sent see excited, nu gonen see, nu vetalen see Thomas daut. Un Thomas sajcht: Waut es dit? Weet jie uk waut? Dit woa ekj junt nich jleewen, oba ekj woa Jesus siene Henj seenen, doa wua de Näajel sent derchjekomen, un ekj woa daut nich jleewen, ea ekj kaun miene Haunt en siene Sied nenlajen. Soo kloa es hee met siene Sach. Okay? Un dan denkj ekj een bät dit, dan jeft mie daut een bät Jedanken. De Jinja han jesajcht: "Oba wie han dän doch jeseenen." Dee woaren veleicht, daut saj ekj nich, es nich oppjeschräwen, nä? Oba dee woaren jesajcht han: "Wie han Jesus jeseenen, oba jleefst ons daut nich? Jleefst nich onse Wieed? Wie sent jo lang met die toop jewast, kjanst du ons nich? Wuarom jleefst daut nich, nä?" Soo, wie weeten nich, waut de Unjahoolunk woat sennen jewast. Oba dan denkj ekj een bät dit aun. Ekj moak mie daut een bät een Bilt. Nu, aus daut dan ieescht soo wiet kjemt, daut nu kjemt Jesus doa rom. Un nu kjemt hee doa. Nu sent de Jinja doa wada toop, met Thomas toop. Un Thomas, dee woat uk veleicht back in sien mind, woat hee veleicht aul sennen dochten, veleicht hab ekj een bät too väl jesajcht. Eenjemol deit daut een bät soo, nich? Dan aus wan wie een bät too väl jesajcht haben. Un dan, oba dan kjemt hee soo wiet, dan sajcht, nu aus hee ieescht waut Jesus jeseenen haud, dan woat hee sennen dochten: "Ekj wensch, ekj haud dise Wieed niemols jesajcht." Soone Jedanken komen mie derch. Dan woat hee sennen dochten, nu sajcht Jesus, nu kjemt Jesus no am, dan sajcht hee: "Thomas, hia, jeff mol dienen Finja. Laj dienen Finja, diene Haunt mol aun miene Sied." Ekj jleew, Thomas, dee woat sennen Kopp root jeworden, dee woat nich jewist haben, wua hee sull hankjikjen. Un hee wudd han wullt doa han rannen un enne Städ no Jesus rannen. Nich soo? Soone Jedanken dreien mie een bät soo derch, wan wie dit Bilt hia een bät bekjikjen, dan, soo dit deed Jesus, ver hee nom Himmel fua. No däm, waut hee wia oppjestonen. Soone groote Lektion lieed hee de Jinja. Un ekj jleew, fa ons es dit eene sea groote Lia. Wan somebody mie waut vetalen deit, waut hee em Wuat Gottes jefungen haft, daut ekj reed sie, daut to jleewen. Nich soo? Daut ekj daut jleew. Un daut, wan ekj daut nich jleew, dan unjasieekj jie daut selfst. Nich soo? Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie daut doonen. Oba hia soo, ekj jleew, hia soo haft Jesus eene sea feine Lektion ons jelieet, toom daut wie daut jleewen doonen, waut Jesus selfst jesajcht haft. De Jinja selfst. Es daut nich interessaunt? Dise hoatkoapje Jinja, mott wie ons mol een bät sennen, soo aus wie Dietsche uk een bät soo hoatkoapt sent. Ons mott et ieescht mol, wie motten jleewen uk meist, oba wie motten ieescht mol seenen, ea wie jleewen doonen, nich soo? Soo hia soo, eemol, de Jesus haft daut aul verhäa jesajcht un hee haft Maria, nu kjemt aul Jesus siene Mutta. Dee kjemt nu aul no de Jinja un sajcht, Jesus es oppjestonen. Na, daut jleewen see uk nich. Dee motten nich selfst gonen daut Grauf kjikjen, seenen, aus daut äwahaupt soo es. Nich soo? Dan finjen see dän nich, gonen see trigj no Hus. Dan sitt Jesus, kaun Maria doa met Jesus vetalen, un see met Jesus vetalen deit, waut dan? Jeit see un sajcht dee daut noch. See haben daut aul jeseenen. Dan kjennen see daut noch emma nich jleewen. Soo, daut es een bät, woo daut schaufen deit. Un Thomas wia uk een bät soo, woo ieescht seenen, ea ekj woa jleewen. Nich soo? Ekj haud dän Sauz välmols jehieet von välmols, hab ekj selfst uk jebrukt, woo ekj nich jleewen, daut ekj daut seenen wull. Nich soo? Välmols dan es daut een bät schwoa, daut wie daut jleewen doonen. Oba Thomas, dan äwa däm, dan jleeft hee daut, un dan sajcht Jesus, oba jesäajent es dee, wäa doa jleeft un nich sitt. Daut es de wichtje Punkt fa ons vondoag. Wie kjennen Jesus nich mea seenen, daut hee es opp dise Ieed, ooda daut hee es nom Himmel jefoaren. Wie kjennen dän nich mea seenen, oba daut wie daut von gaunzem Hoaten jleewen. Daut es wichtich, daut wie daut doonen. Un dan oba, hia wieda, dan rät daut hia wieda von Varsch 30 un 31, doa es daut de Tieekjens, waut aules, waut Jesus jedonen haft un soo aus hee jeläft haft opp dise Ieed, dee sent lang nich mol aule oppjeschräwen worden, waut Jesus jedonen haft. Oba daut sajcht doa, daut es jenuach, daut wie daut jleewen kjennen. Daut es jenuach fa eene Persoon, daut dee woat nom Himmel komen un dee daut jleewen woat, waut Jesus jedonen haft. Daut es really waut de Woarheit hia bennen es. Un dan daut näakjste, waut wie hia seenen doonen, aus hee dan ieescht wiedakomen deit, dan kjemt daut, wua see en Kapitel 21, Varsch 1, daut sajcht soo dit: Nohäa leet Jesus sikj noch eemol von siene Jinja seenen, om see Tiberias, un dit es, woo hee daut deed. Okay? Sea interessaunte Bejäwenheit es hia soo. Wan wie hia soo dit bekjikjen doonen, wua Petrus un de Jinja, wua met Jesus toop wieren, doa wieren säwen Stekj, waut hia soo toop wieren met Jesus. Un dise säwen, dee sent hia met Jesus toop, un dan opp eemol, aus see dan met am toop sent, dan opp eemol sajcht Petrus: "Weetst du waut? Ekj go feschen." Un dan de aundre uk fuaz hinjaraun: "Ekj go uk." Soo stieren dee en de Lom nenn un sent dee wajch em Wota nenn. Nu woa wie mol feschen. Un soo aus wie daut seenen doonen, dee sent de gaunze Nacht äwa sent see em Wota jewast. Un moakt et mie soo dietlich, Jesus es hia soo owes met dee toop jewast, haft hia veleicht een Unkas jehaut ooda whatever. Petrus denkjt soo: "You know what? Ekj weet, woo daut mott jefescht. Ekj weet, waut fa Tiet goot es. Ekj woa de Nacht em Wota nenn." Un de aundre Jinja denkjen soo: "You know what? Wan du daut deist, dan woa ekj uk." Loten see Jesus doa soo to sajen auleen, nich? Sent see wajch em Wota nenn. Un wan wie dän Varsch doa läsen, dan hia soo en Varsch 3, daut sajcht Jesus dit: Simon Petrus säd to an: "Ekj go feschen." Punkt. Gaunz kort. "Ekj go feschen." See wajch. Un dan de aundre, wan de aundre es, säd, see säden to am: "Dan kom wie uk met." Uk wada een Punkt. Gaunz kort. Wie sent wajch. Wie sent wajch em Wota nenn. Un dise Junges, ekj moak mie daut een bät dietlich. Mie hieet daut een bät, dise Junges, dee sent een bät soo jewast: "Ekj weet, woo mott jefescht. Jesus, wie derwen die nich froagen, woo jefescht mott. Ekj haud daut aul mol aunjedonen, ekj woa selfst." Un de aundre Jinja haben see jedocht: "Ekj weet, woo daut mott, wie sent wajch met dän Maun, dit es ons Head Leader noch, wie sent wajch dän hinjaraun." Un dan haben see de Nacht äwa jefescht. Un aus see de Nacht äwa jefescht haben, dan, daut es mie soo interessaunt. Un dan komen see trigj un dan jleew ekj, woaren dee äare Uagen aul gaunz han raufjekjikjt. Ieescht jinjen see soo brow, nu jo, nu woa wie mol wada feschen foaren, nich soo? Un lota dan komen see trigj un fruach Jesus: "Kjinja, hab jie kjeene Fesch jekjräajen?" Un waut woaren see sajen? "Nä, wie haben nich." Dan woaren see sajen: "No, wie haben kjeene Fesch jefungen." Woo woaren dee sennen jewast? Woaren see moodich trigjjekomen? No, dee woaren nich soo moodich trigjjekomen. Gaunz secha nich. Okay, un dan sajcht Jesus: "Okay, dan schmiet daut Nat nu mol aun de rajchte Sied nenn." Ekj jleew, dee woaren aula soo jekjikjt han: "Waut? Waut haft daut fa een Unjascheet, aun woone Sied wie daut Nat raufschmieten deeden?" Nich soo? Ekj jleew, soone Jedanken woaren dee sennen derchjegonen. Waut moakt die daut een Unjascheet, de Laum, wan wie derwen je bloos met de Laum een kjlien bät wieda doa han schwamen, un daut met no hia aufschmieten, waut es de Unjascheet, aus wie daut hia doonen ooda doa doonen? Nich soo? Soone Jedanken kjennen een trajchtjedreit sennen. Ekj weet nich, oba wie weeten, waut daut schaufen deit, nich? Wan ekj nu something weet, ekj jleew, ekj weet sea fein, un ekj go bloos mienen Wajch, un opp eemol dan krakjt daut, waut ekj goot weet, waut ekj välmol jedonen hab, opp eemol schauft daut aula nich ut. Wuarom nich? Es dit nich krakjt, waut de Jinja hia beläwen deeden? De Jinja, dee beläwen daut hia soo, wie weeten nich, waut Feschen es. De Jesus hold je dee von de Fescha, von de Laum wajch. See kjeemen doa, Jesus kjeem doa verbie un hee säd: "Komt met mie met, ekj well von junt Menschenfescha moaken." Dit wia nu aul, wua Jesus haud 3 Joa met dise Junges toop jeläft, met de Jinja. Nich soo? Soo, nu hia soo, nu läw ekj dise Dach soo, well, wie weeten, waut Feschen es, let's go. Es daut nich välmols, woo daut schaufen deit met ons Läwen? Ekj denkj waut, dan entscheid ekj, dan sie ekj wajch, un dan schauft et nich ut. Waut dan? Sie ekj dan moodich? Nich utschaufen deit? Ekj jleew, dit es een gooda Jedanke, wie emma woaren Jesus froagen: "Waut sent diene Jedanken?" Wan de Jinja nu wudden han trigjjegonen, dee hauden jesajcht: "Ons jankat Fesch to foaren. Jesus, wua wurscht du jleewen, wua sell wie feschen foaren? Waut es eene goode Städ von die dise Nacht?" Wudd een aundra Outcome sennen jewast? To mie sitt daut soo, wie kjennen hia fein waut von lieren, daut wie emma woaren to aules woaren Jesus froagen. Soone Jedanken finj ekj hia soo bie. Soo, wan wie dan aun denkjen doonen aun Jesus, waut hee hia soo, hia doonen deed met de Jinja, mie es daut sea wieetvoll. Dan, jo, dan gonen see, dan doonen see daut, wie finjen daut enne Schreft, wua daut sajen deit, daut Petrus sajcht: "Na jo, opp dien Wuat woa ekj daut dan doonen." Nich soo? Petrus, daut es to hieren, haft soo jedocht: "Okay, na, wan Jesus daut sajcht, dan woa ekj daut doonen." Oba hee deed daut. Lota, no däm, waut wia doa fa een Säajen bie, daut hee haud jehorcht, bloos no de Wieed, waut Jesus säd, dan hauden see een Deel Fesch. 153 groote Fesch hauden see dan. Okay, dan aus see dan ieescht met de Fesch trigjkomen doonen, un dan kjemt je, aus dee Jesus doa, dan backt hee doa Fesch un hee moakt doa Freestikj. Un dan aus dee, daut sajcht nich, woo lang see sent aum Wota jewast. Daut kaun sennen, daut see sent bloos nopp jefoaren un de Fesch, dee sent nenjekomen, ea Nacht, un sent see jekomen, woo väl Tiet, weet ekj nich, waut de Tiet es jewast. Oba anyways, see komen dan trigj, un dan deed Jesus doa Freestikj moaken, un hee haft doa waut fa an reed. Un dan kjemt daut, wua Petrus dan soo denkjen deed, daut es mie daut jeloten deed, daut gaunze Bilt, daut de Jinja han really nich mol jewist, daut Jesus doa wia. Aus see trigjkomen doonen, dan es de Unjahoolunk doa, daut see sajen, daut dit es de Har. Un dan es Petrus noch eemol soo: "Okay, ekj sie äwahaupt nich mol jekjleet." Un aus hee daut ieescht enwoat, dit es Jesus, dan kjleet hee sikj. Schämt hee sikj. Aus dit hia, hia es daut zemorjes, aus Jesus dan, aus dee dan von Feschen komen. Dan woa wie de Varschen hia läsen, Varsch 3. Simon Petrus säd to am: "Ekj go feschen." Simon Petrus säd to am: "Ekj go feschen." See säden to am: "Dan go wie uk met." See jinjen fuaz rut, stieejen en een Laum un fuaren loos. Oba de Nacht kjrieejen see nuscht. Tiedich zemorjes stunt Jesus aun daut Wotakaunt. Oba de Jinja wisten nich, daut daut Jesus wia. Soo hia soo, daut wisten see nich, daut daut Jesus wia. Nu aus Jesus ieescht trigjkomen deed, aus see ieescht trigj sent, dan woaren see daut en, dan sajcht daut: Jesus säd to an: "Kjinja, hab jie kjeene Fesch to äten?" See säden: "Nä." Hee säd to an: "Schmiet jun Nat aun de rajchte Sied von de Laum rut, dan woa jie waut kjrieen." See schmeeten daut rut un dan hauden see soo väl Fesch, daut see daut nich rut kjrieejen. Soo wiet wieren see nu. Okay, dan lota, dan komen see trigj rut un dan komen see met Fesch. Un dan äwa dän kjemt daut soo wiet, daut Petrus, dee feelt sikj mau eemol Feelt sikj noch eemol soo, daut hee es nich mol jekjleet, hee woat sikj ieescht mol kjleeden. Nu dit gaunze Dinkj hia, wua see nu han, nu han see een groot Deel Fesch. Nu han see hia toop, sent see doa toop jekomen, Jesus es doa met an toop. Un nu äten see doa Freestikj, woaren see gaunz relaxed sennen. Un ekj jleew, Petrus woat een bät nodenkjen. De Jinja woaren veleicht aula een bät nodenkjen. Waut haft dit to bedieden, wan wie daut Nat rauf schmieten doonen? Ekj jleew, doa woaren väl diere Jedanken woaren, jleew ekj, 100 Miel de Stund jedreit han. Soone Jedanken komen mie doa. Anyway, nu han see jejäten, sent see scheen saut. Waut passieet nu? Nu deit Jesus noch mol eemol waut sea Deepet. Es dit nich een feinet Bilt, woo Jesus de Jinja doa soo väl lieren kaun? Hee deed met de Jinja toop sikj dolsaten, hee aut toop, ieeschtens han see een Deel Fesch un soo wieda, dan han see jefescht, han see jejäten, dan aus see jejäten han, jeweenlich wan wie ieescht han scheen Meddach jejäten met Jast toop. Waut passieet dan? Dan go wie, dan sat wie ons dol un haben een bät Unjahoolunk, nich soo? Dan hast daut Äten äwa Sied, aules een bät oppjewoschen, whatever, wan de Schauns es oppjerieemt, dan sent wie relaxed un dan haben wie Unjahoolunk. Nich soo? Un dan oba, hia soo nu, Jesus haud krakjt dit. See hauden nu scheen jejäten, aus see sprachen met Äten, dan, nu fangt Jesus aun met soo dit. Nu fangt hee mol een bät aun en daut Jeistliche een bät nenn to weeten. Een bät sea deep fangt hee aun nenn to foten. Dan sajcht Jesus dit en Varsch 15. Aus see ieescht jejäten hauden, säd Jesus to Simon Petrus: Simon Jona, es diene Leew fa mie jrata aus de aundre äare? Hee säd: Jo, Har, du weetst, daut ekj die goot sie. Jesus säd: Dan weid miene Lama. Nu woat Petrus noch eemol siene Jedanken oppjespiet. Soone Jedanken komen mie aun. Nu woat Petrus sajen: Waut bediet dit dan nu? Ekj hab jeschauft fa Jesus, ekj hab vesocht am notokomen, ekj hab vesocht to doonen, waut rajcht wia. Wuarom fruach Jesus mie nu dise Froag? Hee sajcht fuaz jo. Woat veleicht nich väl jedocht han, un veleicht woat hee doch aul väl jedocht han. Dan sajcht Jesus dit. Hee säd noch eemol to am: Simon Jona, best du mie goot? Hee säd to am: Jo, Har, du weetst, daut ekj die goot sie. Jesus säd to am: Weid miene Schop. Un dan daut dredde Mol, dan sajcht Jesus dit. Dan säd Jesus daut dredde Mol to am: Simon Jona, best du mie goot? Petrus wort gaunz trurich, daut Jesus am toom dredden Mol fruach, auf hee am goot wia. Hee säd to am: Har, du weetst om aules om un du weetst, daut ekj die goot sie. Jesus säd to am: Weid miene Schop. Hia es eene sea deepe Lia. Wie hia kjikjen dan, waut es dit, waut Petrus hia beläwen deed? Hia soo, waut Petrus haud een Deel Jedanken, jeit mie soo, waut hee waut haud trigjjedocht. Ekj wia een Fescha, doa kjeem Jesus un neem mie met. Un dan funk ekj aun, met Jesus toop to gonen. Un Jesus must mie noch eenmol trigjhalpen, krakjt doa, wua Jesus säd, ekj mott stoawen un aum dredden Dach oppstonen, ekj mott väl lieden un dit. Un dan sajcht Petrus: Lot dit nich äwa die komen. Dan sajcht Jesus to Petrus: Du Soton, häw die hinja mie. Soo, daut es, waut Jesus to am säd. Sea strenj haft Petrus belieet. Un dan hia soo nu, nu es et aul soo wiet aus dit, haft Petrus veleicht aun daut jedocht, doa deed ekj uk wada, haud ekj uk wada nich soo jedocht, haud mie nich werkjlich daut derchjedocht, waut Jesus säd, dan säd ekj wada waut, dan must Jesus mie wada sea hoat belieren. Dan säd Jesus dit. Dan jinkj et wieda, un dan daut näakjste, wua Jesus dan ver hee jekjriezicht wort, dan säd Jesus to de Jinja: Jie woaren aula von mie rannen. Un Petrus, du woascht mie veleajnen. Woascht mie dreemol veleajnen, han ea de Hon eemol kjreien woat. Ekj wunda, aus Petrus waut aun dit jedocht haud: Waut hab ekj to die jedonen? Un dan daut näakjste, nu hia soo, hia deed ekj feschen foaren, hia wia ekj noaktich, un nu funk ekj mie aun to schämen fa Jesus, un nu fruach Jesus mie: Hast du mie leef? Leefst du mie? Werkjlich? Hast du mie werkjlich leef? Dit es eene sea wundaboare Froag. Weet jie, dan hia soo, wan wie en Varsch 18 läsen, dan sajcht Jesus dit: Ekj saj die de Woarheit, aus du Jinja wieescht, bungst du die selfst diene Kjleeda om un jinjst von wua du han wust. Jinjst han, wua du han wust. Jinjst han, wua du han wust. Waut sent en disen Sauz bennen? Dit es, wan ekj mie waut entscheid, ekj go dän Wajch, dit es waut ekj doo, dit es waut ekj, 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 ekj. Es daut nich waut doa bennen es? Ekj go mien Wajch. Jesus säd, oba nu hast du daut jedonen. Oba nu, wan du mie werkjlich leef hast, dan woat dit aula endren. Daut woat rein aula endren. Du woascht nie nich dien Wajch gonen. Du woascht emma mien Wajch gonen. Wan du mie werkjlich leef hast, du woascht mien Wajch gonen. Daut es gaunz secha, waut hia bennen es. Dan sajcht et, oba wan du ella woascht, woascht du de Henj utstrakjen, un die woat een aundra dän Gort omhoolen, un die woat hannämen, wua du nich han west. Dit es, wua Jesus nu frajcht vondoag to ons. Wan Jesus mie woat wua han leiden, wua ekj nich han well, sie ekj reed, dän Stich to gonen, wua Jesus mie woat han leiden? Oba nu hab ekj mie veleicht selfst mie emma aunjetrocken. Nu hab ekj mie selfst entscheiden to doonen. Nu hab ekj selfst entscheiden, dit well ekj doonen, dit doo ekj nich. Wan ekj Jesus von Hoaten leef hab, dan woa ekj sajen, jo, ekj go aulawäajen, wua du mie han west. Un dan, waut daut kost, aus mie daut kost, mien Hus, mien Launt, mien whatever daut kosten woat. Wan ekj Jesus leef hab von Hoaten, dan woa ekj Jesus nogonen. Wan ekj Jesus soo leef hab, aus Jesus hia säd, daut, wan du woascht ella woaren, dan woat aundre die dän Gort ombinjen, dan woascht du daut nich mea selfst doonen. Wie weeten daut Petrus sien Doot. Woo passieed Petrus sien Doot? Petrus sien Doot passieed grausam. Sien Doot, un Petrus, dee jinkj soo wiet aus dit, aus see am wullen aum Kjriez henjen, daut see am wullen opphenjen, dan säd Petrus to de Menschen: "Doot mie nich mien Kopp enne Hecht opphenjen, wiels daut es wua mien Herr jehongen woat. Doot mien Kopp rauf, wan jie mie wellen opphenjen. Wiels ekj sie daut nich mea wieet, mien Kopp enne Hecht to haben, om jekjriezicht to woaren, om oppjehongen woaren, om daut see mie woaren doa ombrinjen, soo. Daut es wia, waut Petrus jelieet haud. Ekj sie daut nich mea wieet, dän Wajch, waut mien Herr es jekjriezicht worden, oppjehongen worden aum Kjriez. Hee wort uk oppjehongen, oba hee wort, am wort, deeden see äwa Kopp. Wuarom? Wiels hee säd: "Ekj sie daut nich mea wieet." Siene Leew fa Christus wia soo groot jeworden, daut hee wull sien Kjarpa gaunz han opfren, daut Gott sull veharlicht woaren derch sienen Doot. Un daut es, waut Petrus hia soo fa eene Auntwuat kunn jäwen. Oba soo wiet, wie wudden kjennen väl mea hia noch rutnämen ut dit. Un een kjlien bät von ut 1. Korinta, Kapitel 15. See, un dit es aules, waut wie hia han äwajegonen. Waut hab wie hia nu äwajegonen? Dit es aules eene groote Lia fa ons vondoag. Daut näakjste Dinkj, waut hia soo bennen es, dit es aules Proof, daut Jesus es von doot oppjestonen. Dise Wieed, waut hia soo jeschräwen sent, von hia soo, waut wie sent äwajegonen, daut es aules soont, waut de Proof es, daut Jesus es von doot oppjestonen. Soo kloa hab wie daut doa. En 1. Korinta Kapitel 15, doa finj wie daut sea kloa, doa es noch väl mea Proof, daut Jesus es von doot oppjestonen. Wan daut mol wäa nich jleewen deit, hia es jenuach un jenuach Proof en de Bibel, daut Jesus es von doot oppjestonen. 1. Korinta Kapitel 15, von Varsch 1 bat 8. Wie woaren de Varschen nich aula läsen. Ekj woa von Varsch 4 aunfangen. Daut sajcht, daut es dit: Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach opp vom Doot opp, soo aus jeschräwen steit. Hee leet sikj von Petrus seenen un dan von de 11. Nohäa leet hee sikj von äwa 500 Breeda opp eemol seenen, von dee noch de mieeschte läwen, wan uk aul eenje enjeschlopen sent. Nohäa wees hee sikj däm Jakobus un dan aul de Apostel. Un toolatst leet hee sikj uk von mie seenen, aus von eenem, dee butatieds jebuaren wia. Dit es aules Proof, daut Jesus es oppjestonen vom Doot. Oba soo wiet, wie wudden hia noch väl Jedanken kjennen rutnämen, oba waut mie hia interessaunt uk emma wada es von Paulus. Wua ekj äwa denkj, daut Paulus, hee sajcht, daut schient sikj meist soo, ekj sie noch een von de latste von de Apostel, wäa Jesus noch jeseenen haft. Un hee sajcht eefach soo, dit, daut schient sikj meist soo, aus wan hee butatieds jebuaren es. Siene Wadajeburt schient sikj aun soo, wan hee trigjkjikjen deed, hee, jleew ekj, wudd uk soo dit sajen aus väle von ons wudden sajen: Ekj wensch, ekj haud mie lang ea bekjieet aus waut ekj hab. Ekj jleew, soo jeit Paulus daut hia. Ekj sie soo butatiets jebuaren. Ekj sie een bät soo Nokomenda jewast. Soo, daut es waut hee hia een bät siene Jedanken rutjäwen deed. Goot, nu woa wie noch een kjlien bät kjikjen en ons Bilt, daut Bilt een bät betrachten, waut wie finjen, woo Jesus es, jo, nom Himmel jefoaren, soo hia seenen wie daut, okay? Hia soo, wan wie dit Bilt bekjikjen, dan waut jeft ons daut fa Jedanken? Hia soo wia daut, woo Jesus haud de Jinja enjelot: Kjikj mol, ekj sie wajch em Himmel. Ekj hab junt de Lia jejäft. Dit es een Bilt. Waut wiest ons dit Bilt? Dit es eene Väastalunk. Wie weeten nich, woo 100 Prozent krakjt daut jewast es. Daut es eene Väastalunk, nich soo? Oba wan wie hia kjikjen doonen, Jesus hia soo, hee foat nom Himmel. Waut dit meenen deit, dit es een Sign von mie un von die, daut ekj un du woaren daut Evangelium soo utbreeden, soo aus Jesus ons daut jelieet haft. Dit es waut dit Bilt bediet. Wan Jesus sajcht: Ekj foa nom Himmel un de Heilje Jeist woat komen, wäa emma dän Heiljen Jeist haft, daut jie woaren daut Wuat utbreeden, daut jie woaren reed sennen, daut jie woaren de Oabeit doonen fa dee, waut ekj fa junt reed hab. Daut de Jinja, fa de Jinja haud hee de Oabeit reed, un de Jinja, dee wia daut oppfaulen. Nich soo? Daut finj wie doa en Aposteljeschicht, wan wie trigj doa han blädren doonen, en Acts chapter 1, wua wie daut seenen doonen, wua Jesus nom Himmel foaren deed. Un dan aus de Jinja doa mau eemol, see stunden, see kjikjten doa, see, ekj jleew, stal mie bloos een bät soo väa. Wua Jesus met de Jinja doa toop wia, aus Jesus nom Himmel fua, de Jinja, dee wieren noch soo, dachten: Na, nu es ons Har wajch. Un dan oba daut kjrieejen see dän grooten Troost, daut: Goot, nu got jie no Hus un wacht, waut de Heilje Jeist komen woat. Un dan got wieda, un dan vekjindicht daut Wuat, un soo en Samaria un Jerusalem fangt aun, un soo en aule Welt got un lieet un rät daut Wuat, un prädicht daut Wuat, wua daut Wuat aulawäajen woat bekaunt woaren, daut wia Jesus sien Ziel, soo hee deed sea Moot toospräakjen opp daut. Daut well ekj ons Moot toospräakjen, jo. Dit Bilt, wan wie vondoag disen Dach fieren doonen, eenjemol schient sikj daut meist soo to sennen, de Welt, dee helt disen Dach nich. Sea väle Menschen, dee denkjen doa nich mol aun, dee haben nich mol een Jedanken, daut äwahaupt een Himmelfoatsdach jewast es. Oba weet jie waut? Fa ons es dit een feinet Testimony, waut wie kjennen sharen. Ekj weet daut, wie jistren bie miene Oabeit, doa schaufen Gottloose un doa schaufen uk Christen, waut doa schaufen doonen. Daut een Gottloosa, dee fruach mie: Wuarom best du morjen hia nich sennen? Well, ekj säd gaunz kloa, ekj säd: It's a celebration, wua Jesus es nom Himmel jefoaren. Ekj jleew, daut es een sea feina Wajch, wua wie kjennen ons Testimony een bät sharen. Un wie daut sajen, daut wie nich ons schämen doonen. Oh, daut es just a Mennonite holiday. Wan wie daut doonen, ekj jleew, daut es sea dol jewotat, daut es sea dol jewoschen, daut es really nich waut et es. Wan wie dän Dach doonen nämen aus een Mennonite holiday, then we could do anything. Kjenn wie aundasch uk, nich? Dän Dach kjenn wie fieren krakjt soo aus wie wellen. Oba ekj jleew nich, daut wie daut sellen bloos nanen aus een Mennonite holiday. Ekj jleew, wie sellen daut kloa rutpointen, wuawäajen ekj dän Dach hoolen doo. Wuawäajen ekj dän Dach hoolen doo, because my Savior Jesus Christ went to heaven. And I want to go there too. I'm on my way there too. Soo, ekj jleew, daut es waut wie sellen. Ekj jleew, wie haben eene Jeläajenheit, wan wie een Dach hoolen doonen, daut wie dän uk doafäa nanen doonen un daut werkjlich uk sajen doonen, daut dit es wuawäajen ekj dän Heljedach hoolen doo. Nich bloos, ah, it's a Mennonite holiday. No, no, no. Let's put it out there, waut emma wie dän fieren doonen. Goot, waut soo wiet. Nu woa wie noch een kjlien bät von kjikjen, daut aundre Bilt. Wan wie daut aundre Bilt nich kjennen bekjikjen, hia hab ekj noch een Bilt. Waut es de Unjascheet von jan Bilt no dit Bilt? Waut see jie fa een Unjascheet? Jan Bilt, sach jie daut, de Jinja, dee wieren doarom. Nich soo? Wuawäajen wieren de Jinja doarom, aus Jesus nom Himmel fua? Jesus säd soo dit: Nu sie ekj hia met junt toop, nu goot, nu woa wie opp disen Boajch nopp gonen, un nu woa ekj junt wiesen, wie wellen nom Himmel foaren. Jesus loot an enn to dän Moment, wua hee nom Himmel fua. Daut es de Unjascheet. Doa wia eene Enlodunk. Doa wia eene Enlodunk, daut see daut sullen seenen, proof, daut Jesus wia nom Himmel jefoaren. Soo, en dit Bilt, hia soo see jie kjeen Mensch, ooda see jie hia een Mensch rom? Wan Jesus woat trigjkomen, dee haft ons aula vondoag enjelot fa dän Dach, waut hee woat trigjkomen. Hee haft en jieda een opp dise Welt, haft hee enjelot, toom daut, wan hee woat trigjkomen, daut en jieda eena saul reed sennen fa dän Dach, waut hee woat trigjkomen. Kjikj mol, hia es kjeen Mensch rom. Oba dee, waut doa woaren reed sennen. Wie, een kjlien bät trigj. Wie haben een kjlien bät waut Dinja, een kjlien bät betrachten. Matäus Kapitel 24, Varsch 32 bat 35. Doa seenen wie daut, wua Jesus daut Biespel jäwen deed von een Fiejenboom. Vondoag dän Dach, soo krakjt es nu en dise Tiet. Mie sitt soo, wan wie aun denkjen doonen, aun soo nu dit Farjoa, wua daut Farjoa nu es. Wua es daut Farjoa nu? Vondoag, nu seenen wie daut, vondoag nu, von bie een Moonat trigj bat vondoag. Nu kjenn wie aul Beem goot unjascheeden, wan wie bloos verbie foaren, dan, okay, daut es een maple tree, ooda daut es een apple tree, ooda soo wieda. Soo kjenn wie daut nu aul seenen. Wuarom? Wiels daut de Spring, dee es hia. De Beem, dee fangen aun uttoloten. Wie seenen daut, waut fa Beem daut sent. Weet jie waut? Waut deed Jesus ons met daut lieren? Jesus, dee lieet ons daut, met dän Fiejenboom lieet hee ons dit. Wan dee aul fangt to bleien un de Frucht fangt aun to wausen, dan seet wie daut, nu es de Tiet meist hia, daut dis Boom woat Frucht brinjen. Weet jie waut? Jesus, dee deed krakjt soo daut ons daut lieren. Woo wiet es de Welt foadich? Woo wiet es dis Fiejenboom, dis Ieedbaul? Woo wiet es dis Fiejenboom aul foadich, daut Jesus woat trigjkomen? Dis Fiejenboom es sea, sea wiet foadich. Ekj jleew, wie wudden ons meist surprising, ooda gaunz surprising, wan wie daut wisten, waut aules en de government en de hinjaschte Däaren väagonen deit, woo wiet dise Welt aul foadich es fa de world leader, one world leader. Daut es de Antichrist, waut doa noch aum komen es, daut doa een Liera woat sennen äwa dise Welt. Ekj jleew, wie sent sea, sea dicht bie ver de Däa, daut Jesus woat trigjkomen. Un soo es dit, waut hee trigjkomt. Daut sajcht met siene Enjel hia en Matäus Kapitel 25, Varsch 31. Wie woaren dee Varsch doa läsen. Daut sajcht Jesus dit: Wan de Menschensän en siene Harlichkjeit komen woat un aule Enjel met am, dan woat hee opp sienen harlichen Troon setten. Un ver am woaren aule Velkja toopkomen. Een Punkt. Waut sent aule Velkja? Witt, schwoat, brun, whatever color nation doa woat sennen, dee woaren aula ver am stonen. Un dan waut woat doa sennen? Dee waut doa han sikj reed jemoakt fa disen Jesus, dee woaren met am en de Wolkjen komen. Dee woaren met am metkomen en de Wolkjen, dee woaren met am dän scheensten, harlichsten Dach, waut et ever jäwen woat fa de Christen, hia rut. Dee woaren hia derch sennen. Daut es waut Jesus ons lieet. Daut Jesus, dee lieet ons, daut wie sellen kjikjen, woo wiet es de Welt reed? Sent wie reed fa dän Dach, wua Jesus woat komen? Jesus sajcht hia soo en Aposteljeschicht Kapitel 1, doa seenen wie daut soo kloa. Hee rät doavon, woo hee nom Himmel foaren deed, oba hee haud daut doa emma wada met bennen. Dee Mana, waut doa bie sikj trigjkjeemen un säden: "Nu got un vekjindicht daut Evangelium en de Welt." Dan doa sajcht daut, sajen de Mana, soo steit, see sajen: "Nu got un vekjindicht daut Evangelium en de Welt." Un am es daut soo wichtich. Hee sajcht: "Krakjt soo woat dis Jesus uk trigjkomen." Krakjt soo woat hee trigjkomen. Un wie seenen daut uk, de Bibel, dee lieet ons daut, daut dee woat soo komen aus een Blitz schlonen deit. Soo woat hee doa sennen. Okay? Waut woat disen Dach aules passieren? Disen Dach woaren sea, sea jresselje Dinja woaren doa passieren. Doa woaren soone Dinja passieren, wua doa kjennen veleicht Elren, veleicht de Maun woat nom Himmel jenomen woaren. De Fru blift veleicht trigj. Ooda de Fru woat nom Himmel jenomen woaren un de Maun blift veleicht trigj. Ooda de Elren woaren beiden nom Himmel jenomen woaren un eent ooda twee Kjinja woaren nich nom Himmel jenomen woaren. Un doa woaren soone Dinja passieren. Mien Frint woat nom Himmel jenomen worden sennen un ekj woa hia bliewen. Ooda een von miene Coworkers, dee woat eemol wajch sennen, ooda ekj bliew trigj. Ooda ekj sie mau eemol wajch, mien Coworker blift trigj. Doa woaren een poa Stekj en de Koa foaren un dan woat eena woat veleicht rutjenomen woaren un de aundra woat bliewen. Wuarom? Haft rein aules met dit to doonen. Wäa Jesus em Hoat haft, wäa Jesus aus Rada un Heilaunt en sien Hoat haft, dee woat hia rutjenomen woaren, dän Dach waut Jesus woat komen. Dee waut doa nich woat han Jesus aus Herr un Heilaunt aunjebät un am aunjenomen, dee blift trigj. Wee hee dee Persoon. Wee hee dee Persoon. Doawäajen es daut wichtich, wan Jesus sajcht, daut hee es nom Himmel jefoaren, daut Jesus es nom Himmel jefoaren, daut meent soo väl, daut hee es jefoaren, daut meent soo väl, daut kloa to sennen, daut hee kjemt trigj. Krakjt soo aus hee wajchfua, krakjt soo kjemt hee trigj. Un wan hee trigjkomen deit, dan kjemt hee nich opp dise Ieed nopp un sajcht: "Got un prädicht daut Evangelium, Fräd met junt" un soo wieda. Daut woat Jesus dan nich sajen. Dan es daut Jerecht jekomen. Dan es sest nuscht, aus nu es daut Jerecht. Dan kjemt hee en Krauft, dan kjemt hee aus een Rechta. Un hee es nom Himmel jefoaren aus een Rada, es hee nom Himmel jefoaren. Hee rat, hee well aule Menschen raden. Oba wan hee ieescht woat trigj nom Himmel, wan hee ieescht woat trigjkomen en dise Welt, dan kjemt hee nich aus een Rada. Dan es de Jnodentiet verbie. Un dan finj wie uk en Matäus, doa finj wie daut uk von de 10 Brutlied, de Brutmejales, de Junkfrues, von de 10, doa finj wie daut. Dise Junkfrues, dee wieren aula, dee hauden aula Laumpen. Dee hauden aula veleicht soone Form von, aus wie sent lot, na aula äwareen, wie sent, daut latste, wie sent äwareen, wie jleewen äwareen, daut saul aula äwareen loten. Oba aus daut ieescht kjeem, aus dis Briegaum ieescht komen deed, un dee wia nu reed, nu roopt hee, un dan aus dee ieescht komen deed, dan randen dise ut Eelj. Wuarom? Es daut soone, dee han opp wesset äaren Gloowen jebut? Han dee mau eemol sikj somwua opp waut aundret jebut aus opp Christus? Ooda wuarom es dee äare Laump utjegonen? Daut, dee han soone Laumpen jehaut, waut doa nich bat aum Enj uthoolen. Wan Jesus woat komen, woat miene Laump un diene Laump voll Eelj sennen, waut doa woat gaunz toorieekjen, waut Jesus woat komen, mie rutraden. Haft miene Laump Eelj jenuach, daut dee woat toorieekjen? Ha ekj jenuach Gloowen, daut waut emma passieren woat en mien Läwen, daut ekj sie reed to gonen? Ooda woat miene Laump mau eemol nich gaunz jenuach Eelj han, daut ekj woa nich gaunz metkjennen? Ekj ha daut veleicht de Stemm, dit woat de Stemm hia. Un dan oba, dan see wie daut, dee waut doa nich äare Laumpen jenuach brennen deeden, waut doa nich jenuach hauden, waut doa Eelj kjeepen wullen, dan wullen see noch, dan sent see noch schwind trigj un wullen sikj Eelj kjeepen. Un dan, aus see ieescht trigj komen, dan han see Eelj, soo, dan komen see no de Däa, dan es de Däa too. Waut es de Stemm hinja de Däa dan? De Stemm hinja de Däa es bloos: "Ekj kjan junt nich. Weet nich, wäa jie sent." Daut es een sea wichtja, wichtja Dinkj, daut wie secha sent. De näakjste, waut doa uk woat passieren, es dit. Un krakjt en Matäus Kapitel 25, doa finj wie daut, wua de fief Talent sent utjeboden, un de dree, un de twee, ekj meen de twee un de eent, de Talents, waut doa sent utjedeelt worden. Dis eena, dee kjrieech een Talent. Dis een Talent, waut dee jekjräajen haft, dee jekjräajen haft, dee haft sikj jedocht: "You know what? Ekj woa dän bloos gonen unjagrowen." Dan jeit hee un groft dän unja, aus hee dän unjagrowen deed, waut dan, aus de Herr trigjkjemt? Wua kjeem dee to lijen? Dee kjeem doa to lijen, daut hee wia een Ontrua, wia nich to vetruen. Hee deed nich mol soo väl, daut hee noch een kjlien bät met daut Jelt waut deed, met de Talent, waut hee jejäft haud. Aules, waut hee deed, hee jinkj un schad daut unja un leet daut doa lijen. Dee wia uk nich reed, toom Jesus bejäajnen. Wuarom nich? Wiels hee deed nich dee Oabeit, de kjlanste Oabeit, waut hee kunn fa Gott doonen. Dee docht, hee säd: "Dee es too jerinj, ekj doo daut nich. Waut ekj leewa unjaschad, lot dee doa lijen." Wua kjeem dise opp? Wua enjd dise opp? Dise, dee kjeem bloos bat doa, daut hee kjeem nich nenn. Hee wia dee, waut doa wort de Feet toopjebungen un dän wort em Fia jeschmäten, wua de Täne jnarschen deeden. Ekj doo mie eensjemol soo väastalen, wua dis Maun hankjeemen deed, wua daut sajcht, daut wua de Täne jnarschen deeden. Daut es, daut jeit mie väl mol soo. Dee moakt eefach soo: "Dit deit soo wee." Soo een Stoot, soo waut to sajen. Nu mol fa emma. Fa emma mol. Daut deit soo sea wee. Fa emma. Daut es wua dee hankjeem. Daut es wua ekj mie väl mol väastal, wan daut sajcht, dee woaren met äare Täne knarschen. Daut deit soo wee, woaren dee sajen. Wuarom sie ekj hia? Daut deit soo wee. Daut es bloos wäajen dee han äa Talent unjajeschat. Dee schaufen nich met daut, waut Gott an jeschonken haft. Dis Maun, dee must no de Vedaumnis gonen. Toom Schluss, jo, mie noch een Varsch to läsen ut Matäus, Kapitel 25, dän Kapitel, wua wie aul bennen jewast sent, von Varsch 10. Daut latste Poat doa soo en dän Varsch. Ekj well dän Varsch gaunz läsen. Daut sajcht doa soo dit: Un aus see jinjen, Eelj kjeepen, kjeem de Briegaum. Un dee, dee doa reed wieren, jinjen met nenn to de Kjast, un de Däa wort toojeschloten. Fa de Christen, waut reed sent fa dän Dach, waut Jesus woat komen, dit woaren de scheenste Wieed sennen, waut see ever woaren kjennen hieren, nich soo? Doaraun denkjen, dan aun dise Wieed, wua hee sajcht, dee jinjen nenn to de Kjast un de Däa wort toojeschloten. Wan wie ons vondoag väastalen, dan eene Däa, waut doa woat toojeschloten. Wan wie wua bennen sent, wie feelen ons dee safe, nich? Om soo aus, wan wie, daut schient sikj een bät soo, daut es en ons mind bennen, wan wie ons dol doonen, ea wie ons dol wellen, wua wie noch mol de Däaren checken, seenen, aus de Däaren aula toojeschloten sent. Feelt sikj safe, nich soo? Oba daut eene Dinkj es, de Soton, dee kaun doa noch emma nenn. Aus de Däa toojeschloten es ooda nich. De Soton kaun doa nenn. Dise Däa, dise Däa es waut sent toojeschloten. Doa haft de Soton kjeene authority nenn to komen. Daut es daut scheene Dinkj von daut. Oba wie aus Kjinja Gottes, wie kjennen ons fa daut freien. Dise Däa, wan dee woat sennen toojeschloten, dee es too fa dän Soton, fa aule beese Jeista, fa aul daut Schlajchte, daut kaun doa nich nenn. Waut fa een rejoicing moment woat daut sennen. Ekj kaun mie eemol mässich väastalen, mien Hoat, daut rant eemol mässich bie dän Himmel, wan ekj aun dit denkjen doo. Doa woat de Soton mie nich mea bodren, doa woat nuscht von Satan siene Sachen mea sennen. Dise Däa, dee es too. De Kjast, daut scheene, daut es nu foadich. Fa daut kjenn wie ons freien. Mucht wie ons aula freien fa dän Dach, daut Jesus woat komen, daut wie woaren met soone Freid Jesus entjäajen gonen un to de Kjast sennen, wua wie eewich kjennen met Jesus toop sennen. Mucht de Herr junt säajnen. Dankscheen fa toohorchen. Wie woaren noch stonen toom bäden, wua de Post es. Leewa Herr un Heilaunt Jesus Christus, wie sent dankboa fa diene groote Jnod, fa diene groote Leew, waut du hast. Wie danken die, daut du een heilja Kjennich best un daut du ons wada hast jesäajent dis Morjen. Wie sent dankboa, Herr Jesus, daut du soo leeftolich aun ons roopen deist. Du steist en fa ons em Himmel. Wie sent soo dankboa doafäa. Wie bäden, Herr Jesus, daut du muchst ons aula säajnen, Krauft jäwen, daut wie muchten dienen Wellen gaunz nogonen un ons nich loten onse Eelj utrannen. Herr Jesus, jeff ons Krauft, daut wie woaren Eelj hoolen bat aum Enj, daut wie nich woaren von dee sennen, waut nich woaren Eelj haben. Ooda waut sien Talent woat haben unjajeschett. Ooda noch daut aundre, daut wie nich woaren, daut wie woaren waka sennen, daut wie nich woaren schleeprich woaren ons jeistlichet Läwen. Jesus, halp ons, daut wie woaren waka sennen un daut wie woaren gaunz en dienen Wellen sennen un jehuarsom sennen, daut de Heilje Jeist ons leiden woat, wua emma du west han, wua wie hangonen sellen, daut wie woaren reed sennen. Herr Jesus Christus, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Dankscheen.